Aqcawq pawrpuq maqsiq de. Aqgeu dzawr nae hawluf-eu maqsiq. Baqma mirkhanq-anr nae dzawr nae hawluf-eu maqsiq. Maqngeur nar tiqghaq nav gar mrluf-anr nae hawluf-eu maqsiq. Aerlawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan aryamq tiqyamq lafkhoer Miqyaer bifnaeq laf-eu mirnae, guiqlanq Miqyaer guiqlanq huiqma ardanq bae aerlawq de. Khoermirnae tiqjeq maqdzawr shuif khoer aerlawq, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr hawluf-eu, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr kurcawq ma. Dawqcar tiqbymr carlar ma aerlawq. Heubymr nar aqgeu dawqcar nga nar, Baqhuiq-eu Miqyaer laer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharlar ma. Aqtur aqsurghaq sharnya nar khawfni tiqkawv lar shar ma de, Baqhuiq-eu Miqyaer laer. Baqhuiq-eu Miqyaer laer, Baqhuiq-eu Miqyaer, jawrlaer par-aer, aqlar baqdiq-awr uqduq tanq, yawshuif yawq-eu tsawrmyanr, Baqhuiq-eu Miqyaer-aq, jawrlaer par-aer, aqlar baqdiq-awr uqduq tanq, yawshuif yawq-eu tsawrmyanr, Baqhuiq-eu Miqyaer, yawlaer par-aer dzae-eu, Miqyaer nawr lof-aer maqdzawq, Miqyaer nawr lof-aer, Baqhuiq-eu Miqyaer, yawlaer par-aer dzae-eu, Miqyaer nawr lof-aer maqdzawq, Miqyaer nawr lof-aer maqdzawq, Baqhuiq-eu Miqyaer laer tiqkawv shar-a. Baqhuiq-eu Miqyaer, yawlaer par-aer dzae-eu, Miqyaer nawr lof-aer maqdzawq, Miqyaer nawr lof-aer, Baqhuiq-eu Miqyaer, yawlaer par-aer dzae-eu, lof-aer maqdzawq, Miqyaer nawr lof-aer maqdzawq. Ngeur mae, Sanqpaq Miqyaer-awq, nawq lof-aer muiq-eu ghaq tiq ghaq maqjawr-a. Ngeur mae, Sanqpaq Miqyaer-awq, nawq lof-aer nya-eu ghaq, nawq lof-aer gu-eu ghaq tiq ghaq maqjawr-a. Ngar jan ma, Aqda Miqyaer-awq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu yawqghaq navluf, nawr huiqdzaeq-eu, nawr muiqdzaeq dzaeq-eu ghaq mae laer ngamaf jan ma. Khoermirnae, nawq-anr ciqhuiq ma, Aqda Miqyaer-awq. Or, Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq duidui mya. Dzeurlar ngae nawq nae guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq-awr ngamaf-euq khoertav nawr hawteq hawpir naeqlaf-eu mirnae guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-awq, guiqlanq duidui mya. Hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu khoertav nawr guiqlanq tiqbyan tiqlof, ghaq tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq-eu mirnae khawf guiqlanq duidui mya. Nawq-euq maeqnan cantae lar ngae, Aqda Miqyaer-awq, aqyawf-euq khoertav nawr cantae luf mirnae, nawr sheuqghae luf mirnae, naef maqsaqdaq murdzur dzurlar lafkhoer maqya daq-eu mirnae guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer guiqlanq duidui mya. Nymrshawq-eu lafkhoer keuvni, nawr aryamq tiqzaq aqduimaf lafkhoer bifnaeq laf-awr, dzeurlif lafkhoer, zaghoe lafkhoer maqaer, nawq-euq dawqkawq zagaq-eu lof-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf hawluf-eu maqaer, Aqda Miqyaer-awq, nawr yawqghaq navluf khoertav dzawr, yagaq ya narhaq tiqdzawr, nawq-euq Jarlif dawqkawq aqyuif aqnyir-euq khoertav lafkhoer nuima nuima lafkhoer sheuqghoe laf-awr, nawq-euq garma le nyani, nawq-euq garma mr nyani, nawr aqyawf-anr bifnaeq siq. Nyirsawq lafkhoer, ngar dzeur lafkhoer yurdov-awr yangaeq yatur ngae maqaer, nawr dawq yawqdawq navluf nawq-euq dzeur lafkhoer marjawv ni bidov laf laer tanqshar ma. Ngeur taef maqsiq Miqyaer-awr, aqyawf nyir ya hawluf-awr yagaq luf mae. Heugar aqyawf-euq khoertav lafkhoer khawfni Miqyaer nawr dzawrluf laer, baoq huiqdui dui-awr ngamaf ghawqshaq gaqnya-eu Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae dawq guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Hawluf-eu yawnyir ghaq navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq maqsiq de. Yawqshar dov mya lor. Dzeurlaf ngae, aqjeq mrluf le. Tiqghaq nav caerka luf-eu maqsiq. Tiqghaq nav aerlawq, mrjeq yawshaq car-eu aryamq keuvlar-eu mirnae tiqghaq nav zeur ngae lafkhoer aerlawq, yarmof puiv maqaer, yarmof kav maqaer, yawqghaq navluf-eu khoertav khawfni Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq ghaq tiqbyan nya luf. Khoertaef maqngeur siq, zaqguq luf mur maqaer, sanqbof dzaw luf maqaer, hawluf maqaer, dawqcawq par puq ma de. Heugar dzeurlar-eu lafkhoer ngar aerlaf maeq lawr, ngaq nar maeqlaf maeq lawr. Aqjeq gharduq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv laer caw laer dzeurlar lafkhoer ardanqbae ngae ngar aer dzeurlaf ma. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur-aer caw ngae aqjox-aer caw nga aernar, Miqyaer-euq ghoer gaq nae, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq nae, Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq ghoer gaq nae bi anr-eu lafkhoer, aqduimaf daefzir Kalizaq bi anr-eu lafkhoer caw ya-awq laer ardanqbae ngae, nawmaf-anr khawfni-aq maeqnaeq ma. Nar nyiq kawv tiqkawv ngar aqjeq maeq nga aernar, dzeurlar ngae aerlawq, Kalizaq-eu daefzir yawmuiq paq-aer bosav-awq laer ngar khawfni-aq par maeq dzeur-eu ma. Aqjox-aer bosav nga aernar, Yeqsur Kali lafkhoer can lef ngae, aqduimaf-euq daefzir yawmuiq paq-aer bosav-awq. Maqlaeq-ir shar-ir gar maqya pyeuf ni, maqya mr ni, maqya mrlaeq ni, arlawq maqya noeq ni, yawmuiq paq-aer bosav-awq laer dzeurlar lafkhoer khawfni ngaq nar par maeq maqsiq. Dzeur lafkhoer iqnan arlawq aqduimaf aryamq yawnyur lafkhoer tiqkawv aqduimaf par dzawgeuf lar ma. Arlawq heugar arbar lafkhoer aqduimaf tiqpov haw kar-eu aqnyir deuq. Arlawq aqbur tiqbur dzawr ngae, arlawq aqyawf teu-aq, arlawq aqkuiq yawrma-aer gaq-eu mae. Yaya tir ngae, aqkuiq yawzaq zaq lafkhoer ngae aqyawf irkanr cu-awr, arlawq yawqnan navluf hawq nyoer miqnaeq miqnaeq-awr, uqcif le ngae aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer yutaf-euq mae. Aqnyir deuq, aqbur tiqbur arlawq yawqnan navluf aqyawf har ir har lar gar aqkuiq hmr-awr, arlawq sheuq-eu nae ir-euq mae. Bar meuq ir, meuq ir lor maqngeur nar, zanrngae ir lor maqngeur nar, saeqdaq ir lor, aqyawf khawfni aqkuiq hmr-awr sheuqsheuq nae ir-euq mae. Aqjeq mirnae nar, aqkuiq hmr-awr gaq-eu mirnae, aqkuiq hmr-awr noeqmuiq noeqmawr-euq mirnae, aqgar dzawr khawfni aqkuiq tmr-awr sheuqsheuq dzawr-euq mae. Khaer nar, aqkuiq tmr-awr huiqlar ngae aqnyir deuq-or, aqyawf aerlawq tiqnan shaq-aer tiqnan aqbur tiqbur siqnya lar-awr, aqgar ir aqgar lar ngae aerlawq aqbur tiqbur cantae-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqbur tiqbur aqkuiq mawr gar gaq-eu mirnae, aqkuiq mawr bae bosav-euq mirnae, yawmuiq paq-aer bosav-awr yawmuiq paq-aer hawmuiq hawpir naeq-eu mirnae, aqkuiq khoermawr khawfni-aq aerlawq aqbur tiqbur-anr aerlawq noeqmuiq-awr noeqmawr-awr aerlawq gaq-eu mae. Aqbur tiqbur khawf gaq-eu mae. Aqyawf aqkuiq mawr huiqlar ngae tiqjawr, aqbur khoerbur aqgar ir aqgar lar ngae maqaer, aqkuiq mawr khawf cantae-euq mae. Khoermirnae aerlawq aqbur tiqbur tiqnan keuvlar ngae aerlawq oerbar aqcawq meuq mirkhanq-anr ir-awr nae gar mr-ir ngaq aqnyir deuq, aqkuiq tmr-awr aerlawq yawqnavluf gur mae. Aqbur tiqbur-anr noeqmawr-euq mirnae gur-euq mae. Aqmiq ghoflar nga laer, ngar aqkuiq pyeuf nar, aerlawq laer noeq paq lawr. Ngaq-euq jeq yawqjir paeq aqmiq ghoflar nga laer yawqnan navluf sharshar dzawr-euq mae aqkuiq mawr. Khoermirnae aerlawq aqbur tiqbur gar mr-awr ghoflar ngae tiqjawr, aqkuiq mawr laqkhaq arnar caer-euq maqsiq aqnyir deuq. Khoermirnae aerkhawf ni-aq aqkuiq khoermawr-aq maqcaev byov-a. Aqbur tiqbur maqjawr khawf ni-aq maqcaev byov-a. Aqgar ir aqgar lar khawf cantae-eu mae. Aqbur khoerghaq aqjeq aerkhawf ni-aq aqkuiq tmr-awr ur-euq mae, ir-euq mae, lar-euq mae, dzaq-eu mae. Khoerlof-aer durni aqnyir deuq-or, aqbur tiqbur aqjeq nga laer aernar, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu mae. Yawqnan navluf Miqyaer aqduimaf-anr bosav luf mae. Yawqnan navluf Miqyaer aqduimaf-anr hawteq hawpir luf mae. Ghoer gaq jeq tiqbyan bifnaeq laf-eu mae. Or, ngaq-euq zaq teulof-aer pyeuf de, ngaq-euq zaq teulof-aer mr de laer Miqyaer yawqnan navluf maeqnaeq laf-eu mae. Khoerlof durni aqduimaf khawf ni-aq aqkuiq lof-aer yadur-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr bosav laf-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr hawtaeq-awr pirlaf-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr aqgar ir aqgar lar khawf sheuqghae-eu mirnae, aqduimaf aerlawq saflar paw huiqlar nar, Kalizaq pyeuflar ngae tiqjawr saflar paw huiqlar nar, aerlawq aqyawf-anr bae ya cantae-euq mae. Miqyaer bae ya cantae-euq mae. Aqhuiq lof-aer aerlawq aqbur duibur cantae lof-aer aqduimaf khawfni-aq, zaqlanr pyeuf ngae tiqjawr aerlawq Kalizaq pyeuf ngae Miqyaer-anr ya cantae-eu mae. Miqyaer aqgar ir ngae aqgar lar mae-aer aqgeu mr aqgeu jeq bi mr khawf aqduimaf ya ur-euq mae. Khoerler durni, iqnan garkawv kawv ma aqjeq nga aernar, aerlawq marmar dirni Miqyaer-euq Kalizaq, marmar dirni Miqyaer-euq Kalizaq, aerlawq aqduimaf Kalizaq pyeuf ngae tiqjawr aqdzawr ya pyeuf la, marmar dirni Kalizaq aqdzawr pyeuf nga laer, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Marmar dirni Miqyaer-euq Kalizaq aqdzawr pyeuf nga, Miqyaer-euq Kalizaq aqdzawr mr nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Jarlif lafkhoer arlarkeuv taq-eu nymrshawq lafkhoer aqgeu deuv jav nga aernar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 23 lafkhoer, aerlawq Lurkaf sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 23 lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq kar-eu. Khoernar, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr aqyawf heulof-aer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr zabae dzae-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafzaq baf-awr, ngaq-euq maeqnan yalar-eu mae. Tiqpov par gui ma siq de. Khoernar, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr aqyawf heulof-aer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr zabae dzae-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafzaq baf-awr ngaq-euq maeqnan yalar-euq mae. Jarlif lafkhoer iqnan nymrshawq lafkhoer larkeuv taq-eu aqyawf yawqghaq navluf-anr paerkeuv ma. Heugar marjawv ni aertaq-euq mae. Yeqsur Kali maeqnan cantae nar, aerlawq Kalizaq pyeuflar nar, marmar dirni Miqyaer-euq Kalizaq nar, aqdzawr ya pyeuf nga laer naqbar tiv aqduimaf aerlawq yawqha-euq nuikhanr zabae dzae-euq mae. Marmar dirni Miqyaer-euq Kalizaq pyeuf-eu nga laer aqdzawr ya nar, yawqha-euq nuikhanr zabae dzae-euq mae. Jarlif lafkhoer aerlawq, Maqkuv yawhuiq 8 yawnyir 34 lafkhoer heulof-aer taq-eu mae. Khoerngae, Yeqsur tsawrhaq armaf hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqyawf dzawrgar kur uiq-awr heulof-aer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr zabae dzae-awr, yawqha-euq lafzaq baf-awr ngaq-euq maeqnan yalar-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-awr maqngeur nar tsawrhaq aqmaf ma gardeur dzawr-eu lafkhoer aerlawq kur uiqlar taq-awr aqyawf aernaeq-eu mae, aqyawf maeqnaeq-eu mae, aqdzawr maeqnaeq nga nar, ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar laer nga. Aerlawq lar mawf nar, nawmaf-euq maqngeur nar yawqghaq navluf-eu nuikhanr, yawqha-euq nuikhanr zabae dzae-euq mae jeq. Har geuf mawf-eu jeq, har ir mawf-eu jeq, har ymq mawf-eu jeq, aerlawq dawqtawvluf zabae dzae-euq mae. Khoerlof-aer durni aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf Kalizaq pyeuf ma laer aernar, aerlawq aqduimaf dzeurlar-eu jeq, aerlawq aqduimaf aerlawq jan-eu jeq, lawrtsif zaq-eu deuq dawqtawvluf aerlawq khar mr khar lar-eu jeq, khar mr khar tanqshar-eu jeq dawqtawvluf zabae dzae-euq mae. Aqnyir deuq, Miqyaer dawrcoeni aer-eu mae. Jarlif lafkhoer aqdzawr aertaq nga aernar, marmar dirni ngaq-anr cantae lar mawf nar, nawmaf khawfni-aq yawqha-euq nuikhanr zabae dzae-euq mae. Yawqha-euq nuikhanr yabi dzae jir-euq mae. Yawqha-euq geufmawf-eu jeq, yawqha ir mawf-eu jeq, yawqha lar mawf-eu jeq dawqtawvluf yabae dzae-euq mae. Aqnyir deuq, khoerlof-aer maqbae dzae nar, khoerlof-aer maqmr nar, khoerlof-aer maqshar nar, aqjeq pyeuflar nga. Aqduimaf Kalizaq pyeuf ngae tiqjawr aerlawq yawqha geufmawf-eu jeq, yawqha khar ir mawf-eu jeq, yawqha khar lar mawf-eu jeq, yawqha khar muiq, khar ymq mawf-eu jeq zmq nar, aerlawq Miqyaer khawfni heukawr maqshir-a. Miqyaer khawfni-aq, aerlawq aqduimaf-anr ghawqshaq maqgaq lar. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq aerdawq maqnarhaq-eu mirnae, aqyawf-euq gharduq maqcan tae laf-eu mirnae, Miqyaer khawfni-aq, aerlawq nuikhanr maqshir-a. Maqbi pyeuf ni aqnyir deuq, Miqyaer nuikhanr shir-eu nar, Miqyaer aerlawq laqkhaq bi caer mawf nar, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq bi gaq mawf nar, aqdzawr yaghae nga nar, yawqha khar geufmawf-eu jeq, yawqha khar ir mawf-eu jeq, yawqha khar lar mawf-eu jeq maqbi jav ni, aerlawq Miqyaer taef-aer narhaq-awr, Miqyaer-euq garma taef-aer cantae-eu lafkhoer, yawqha-euq nuikhanr yabae dzae-eu mae. Aqnyir deuq-or, zaqguq ngae aerlawq, ngar zaqguq ngae aerlawq, hawr ngae aqcawq khardawr mawf-eu, aqcawq khardawr ngae tiqjawr ngar khawf dawr mawf mya. Khar ir mawf ngae tiqjawr ngar khawf ir mawf mya. Ardov tiq ghaq jawr nga. Khoerpav ngar-anr deuq lawr ngaq-euq kanr pavluf-anr laer kur gar, pavbov laer kur gar jawr ma aerlawq jeq. Aerlawq ngaq ardov khoer-a, or jeq-awr dzaeqhaq meuq-eu bae concert jav nga. Aqyawf ir ma laer cawq-eu mae. Aerkhawf ni-aq, aerlawq ngar khawf ir mawf mya. Aerkhawf ni-aq ngaqma maqbi ir-a. Aerkhawf ni-aq, arzamq keuvlar ngae aqyawf leukeu kar nae pav or jeq gawqjawq-awr ghawqdur bae le taq-awr nae ngaq-anr bae naqgaq tov laf mae. Or, aqgar jawr-awq, aqjeq-awq, khawrlar khawrlar-awq ir ma. Aer ni-aq, ngaqma hawr ngae ir jeq jawr mirnae ngaqma maqmawr kaq-a. Caev ir nae irpav gawqjawq-awr le dav maf ardov khoer ghaq gar. Aerkhawf ni-aq, ngaqma aerlawq, ir jeq-eu shaq-eu pawv laer oedov nae mawr ngaq aerlawq. Khoermirnae ngaqma shaer shaer laer nae aerlawq dawrkhawf baf nae lar mae. Aqli-or, nawr aqgar ir-e, taq ir-aer maqngar laq aqli-or laer aerlaf-eu mae. Khoertaf nar aerlawq, ngar khawf ni-aq maqpar ir peuq ma, maqpar lar peuq ma. Khoerlof-aer durni aqnyir deuq, ngar khawf ni-aq, aqcawq maqkar dawr mawf-eu jeq, baeya lor, jirbaq lor, maqngeur nar kharsur mawf-eu jeq nar, aerlawq yahawq lor, yamar lor, lmqmr, aqcawq khar dawr-eu jeq ngar khawf dawr-eu ma. Aqcawq khar ir mawf-eu jeq ngar khawf ir-eu ma. Khoerlof-aer aerlawq ghae-eu mirnae Miqyaer ghawqni nuikhanr maqshir-a. Khoerlof-aer pyeuf-eu mirnae Miqyaer ghawqni-aq aerlawq laqkhaq maqcaer-a. Aqduimaf Kalizaq maqlaer marmar dir nae marmar dirni aernar aerlawq, yawqha kardawr mawf-eu jeq-aq maqya dawr-a. Yawqha khaerzmq mawf-eu jeq-aq maqya dzoq-a. Yawqha khar ir mawf-eu jeq-aq maqya ir-a. Aqjox-aer yajanr nga laer aernar, aerlawq, Miqyaer-euq dawqkawq maqngeur nar, Miqyaer-euq guiqlanq dawq aqcawq-maf aerlawq maqsiq nya-eu maqngeur nar, aqcawq-maf mirkhanq-awr aerlawq Kalizaq maqpyeuf-eu jawr-eu nga laer siqnya nar, ir-awr Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeqnaeq ir-awq. Maqngeur nar, aqcawq guiqlanq aerlawq pyeufnaeq ir-awq. Aqnyir deuq-or, khoerlof-aer janr nar, Miqyaer khawf nuikhanr shir mae. Miqyaer khawf ni-aq, aerlawq laqkhaq caer-euq mae. Khoerlof-aer durni aqnyir deuq-or, aqduimaf marmar dirni Kalizaq ma laer aer-euq nar, Kalizaq pyeuf ma laer jan khawf ni-aq, nawr nuikhanr maqbae dzaeq nar, aerlawq Miqyaer khawf ni laqkhaq maqcaer-a. Khoerlof-aer durni aerlawq, yawqha-euq nuikhanr baedzae taef maqnga. Naqba nyiq aqnyir deuq-or, marmar dirni aqduimaf Kalizaq ma laer aer-eu nar, naqba nyiq lafkhoer aqjox ya pyeuf nga, aqjox ya ghae nga laer aernar, yawqnan navluf yawqha-euq lafzaq yabaf-euq mae. Naqba nyiq aqjeq nga aernar, yawqnan navluf yawqha-euq lafzaq yabaf-euq mae. Aqnyir deuq-or, dzeurlar ngae, nawr hawr ngar, aerlawq, aqgar ir aqgar lar-eu maqkaq, aqjeq ur-eu maqkaq, tiqghaq nav, aerlawq, ghaq jir-euq mae. Tiqghaq nav, aerlawq, maqle coer maqmr coer-euq mae. Khoerlof-aer durni aqduimaf-euq daefzir khawf ni-aq, Kalizaq pyeuflar nar, naef saqdaq khawf ni-aq, yawqnan navluf murdzur dzurlar-euq mae. Khoerlof-aer durni Miqyaer khawf ni aqduimaf-awr, aerlawq, aerlaf-euq mae. Aqduimaf yawqnan navluf yawqha-euq lafzaq yabaf-euq mae laer Miqyaer aerlaf-euq mae. Dzeurlaf lafkhoer gar Lurkaf yawhuiq 14 yawnyir 17 lafkhoer laer par boftaq-euq mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq lafzaq baf-awr ngaq-euq maeqnan maqcan tae lar nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf nya. Tiqpov siqde, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq lafzaq baf-awr ngaq-euq maeqnan maqcan tae lar nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf nya. Dzeurlaf lafkhoer dawrcoeni aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr dawq-awr dawrcoeni aernaeq-eu mae. Armaf maqma tsawrhaq-anr maqma gardeuv dzawr-eu, aerlawq, khawf aernaeq-eu mae. Aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-anr can tae lar nar, yawqha-euq lafzaq maqbaf nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf lar nya. Aqnyir deuq-or, Yeqsur aqyawf heulof-aer aerlar nar, aqduimaf aqjox-aer noeq nmr, aqjox-aer ghae nmr. Aerlawq, yawqha-euq lafzaq nar, aerlawq, lafzaq nar yawkhanq mae. Yawpaer maqngar de, yawkhanq, lafzaq nar yawkhanq. Yeqsur bi tafsaef ngae aqduimaf arbar mawr maqlor. Sanqpaq Yeqsur lafzaq baf-eu ngae tiqjawr yamawr maqlor. Aerlawq, gaqkaq gaqkaq-aer, cawqka cawqka-aer, cawqtur cawqtur-awr aqyawf baf-eu mae. Aerlawq, aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-euq gharduq, aqduimaf gaq-eu mirnae, aqduimaf-euq tsawrhaq yawqghaq navluf gaq-eu mirnae, aqyawf ur-eu mae, aqyawf baf-eu mae. Khoerlof-aer durni aqnyir deuq, aqduimaf Miqyaer-euq garma can ngae tiqjawr, aerlawq, aqduimaf yawmuiq garma yawmuiq-awr can-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq garma can nga laer aernar, aerlawq, naef saqdaq muiqdui dui lar gar yadaq-euq mae. Miqyaer-eu, aerlawq, Miqyaer janlar, Yeqsur heulof maqaer, ngaq-anr janlar nar, ngaq-euq garma canlar nar, nawmaf puirbaf uqmae ni za-awr laqkhaq caer-euq mae, laqkhaq taer caer-eu mae, noeqshaq khanqlanr-eu jeq maqpar jav-eu mae, ngoer yeur jeq maqpar jav-eu mae. Miqyaer heulof maqaer, Yeqsur Kali heulof maqaer, ngaq-euq garma canlar nar, ngaq-anr cantae lar nar, nawmaf, aerlawq, naef saqdaq nae murdzur murdzur-awr, aerlawq, laqzaq nar yawkan beu lawr, yawqjeq navluf yadaq-euq mae laer, ngoer maqaer, uir maqaer, dawqjeq navluf jav-eu mae laer, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqnyir deuq, khoerlof-aer durni aqduimaf khawf ni-aq, khoerlof-aer ghaeni aqduimaf khawf ni-aq, aerlawq, Miqyaer nuikhanr bishir mawf nar, Miqyaer laqkhaq bi caer mawf nar, or laer aqduimaf tiqpov nav gar mr ngae tiqjawr, aerlawq, yawqha-euq gar, yawqha-euq, aerlawq, yawqdzir lafkhoer tiqpov nav khawf ni-aq ghaq bawq baq lar mae. Tiqpov khawf ni-aq laqkhaq maqcaer-eu jeq jav-eu mae, noeqshaq khanqlanr-eu jeq jav-eu mae. Aqjeq baqda nga aernar, pyurshuir myawqganq baqdani maqaer, maqngeur nar, gar mr-eu, gar mr-ir-awr ghoflar ngae tiqjawr, aerlawq, ghaqduq doer-euq gharduq maqaer, khoerlof-aer jav-eu mirnae, aerlawq, Miqyaer-euq cantae, Miqyaer-euq garma can ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr maqmr coer nga laer aer-euq mae. Tiqghaq nav maqpar mr coer mir-a, maqpar ir mawf mir-a, maqpar le mawf mir-a, ngaq naq tiqpov naq-a laer aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae nar, ghaqduq doer-euq baqda mirnae, khoerlof-aer durni aqnyir deuq-or, zali lafkhoer gar tiqcanr paer aer-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 5 lafkhoer, Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 5 lafkhoer haeq laer paer laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha yapi-eu kavbae yawqha-euq jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq yapi-eu kavbae yawqha-euq jav-eu mae. Yawqghaq navluf kavbae yawqha-euq yawqha jav mae. Khoerlof-aer durni khoerlof-aer ghae mirnae aqnyir deuq-or, yawqha-euq kavbae yawqghaq navluf maqdur-a. Ngaq-euq kavbae yawkan, khoer-euq kavbae arciv terkan taef maqpyar, pyar nar maqpyar, aerkhawf yawkan mae. Aerkhawf ni arciv civ tiqtiv tiqsaq-aer tiv tiqsaq-aer jav nga. Khoermirnae Miqyaer khawf aer mae lawr, yawqghaq navluf yawqha-euq kavbae yapi-euq mae laer aer-eu mae. Khoerlof-aer durni aerkhawf ni-aq, Miqyaer aqzar lafkhoer par aertaq-euq mae. Ghaqduq doer-eu tsawrhaq ngaq-anr dzawrganr lar-awq, ngaq-anr dzawrganr lar-awq laer aertaq mae. Ghaqduq doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngaq-anr dzawrganr lar-awq. Ngaq-anr, aerlawq, kavbae yawkan piluf ma lor laer narhaq-eu mae Miqyaer. Kavbae yawkan piluf nar, ngaq-anr bifnaeq laf-awq. Ngaq-anr bifnaeq nar, nawmaf, aerlawq, yawpaer paer lar-euq mae laer Miqyaer aertaq-euq mae. Khoer durni aqnyir deuq-or, tiqpov nar khawf ni-aq, yawqha-euq kavbae yawqha maqpi coer-a. Miqyaer gar mr ma laer aerkhawf ni-aq, tiqpov nar khawf ni ghaq baq baq lar mae. Tiqpov nar khawf ni ghaq maqjav lar-euq mae. Khoerlof-aer ghae-eu mirnae aqnyir deuq-or, tiqpov nar khawf ni-aq, Miqyaer gar maqpar mr ma laer nuinoeq javlar-euq mae, nuinoeq javlar-euq mae. Khoerlof-aer jav-eu baqda mirnae aqnyir deuq-or, naef saqdaq khawf ni-aq, navluf murdzur dzur lar-euq baqda mirnae, aerlawq, ghaq khawf jir mir-a. Khoerlof-aer ghae-eu mirnae aqduimaf khawf ni yawkawr kar-aer Miqyaer guiqlanq shar-awr, Miqyaer-euq, aerlawq, Miqyaer gar yaqtanq shar-eu mae. Yawkawr kar-awr Jarlif Miqyaer-euq dawqkawq yagui-eu mae. Khoerlof-aer gui nar, khoerlof-aer tanqshar nar, Miqyaer aqduimaf ghaq tiqbyan ni bifnaeq laf-eu mae. Ghaq bae yawkawr arnar kawr khawf ni-aq, Miqyaer ghaq bifnaeq laf nar, aqduimaf khawf ni pi coer-eu mae. Aqduimaf khawf ni daq coer-eu mae. Khoerlof-aer durni aqnyir deuq-or, tiqghaq nav, aerlawq, Kali meuq ir-awr gar mr-ir maqaer, tiqghaq nav irkanr dzawr caer ka maqaer, tiqghaq nav, aerlawq, danrtav dzawr tsawrhaq lubawq ka-awr kaqpae ka-awr jawrluf maqaer, aerlawq, yawqghaq navluf-aq kavbae yawqha-euq jav-eu mae. Yawqghaq navluf-aq yawqha gar yawqha jav-eu mae. Aerkhawf ni-aq, yawqha gar yawqha kavbae jav-eu baqda mirnae, aerlawq ni, kurcawq ma, aqnyir yawqghaq navluf-anr gar mr-eu aryamq lafkhoer, aerlawq, uqshawq yawnav ir-awr uqcif uvlar nga tiqjawr, aerlawq, Miqyaer-anr aryamq bifnaeq-awr guiqlanq shar-awq. Aerlawq, yawqha-euq kavbae, aerlawq, aermawf tiqjeq nar, gar mr khoer-aq, yawmuiq mae. Yawqghaq navluf-aq, pyurbaf za-euq mawf mirnae aerlawq, yawqha-eu dzaq-eu dawr-eu jeq jav-eu, bijav-eu mirnae aerlawq, yamr mae. Kuloe durni aqduimaf-euq saflar jir aerlawq, ghaq tiqbyan za mawf-eu nar, ghaq tiqbyan aerlawq, binaeq mawf nar, Miqyaer tanqshar-awr, Miqyaer dawqpae larpae-awr, Miqyaer guiqlanq yashar-euq mae. Zerluf dawqkhawq za ghoe-euq mae. Aqnyir deuq-or, khoerlof-aer janr nar, khoerlof-aer mr nar, Miqyaer laqkhaq caer-awr aqduimaf-euq ghaq khawfni tiqbyan tiqlof zalar-euq mae. Khoerlof-aer durni, marmar durni aqduimaf Kalizaq pyeuf ma laer aernar, aqtiv aqjeq ngar aernar, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr yabaerdzae-euq mae. Nyiq, marmar durni Kalizaq pyeuf ma laer aernar, yawqha-euq aerlawq garbyaev ngeur nar lafzaq yabaf-euq mae. Arsaq saq-eu kawv nar, marmar durni Kalizaq ma laer aerlawq aer-eu nar, smr aqjox yapyeuf nga aernar, Yeqsur maeqnan cantae-euq mae, ya cantae-euq mae. Yeqsur maeqnan tiqnan saq-aer tiqnan ya cantae-euq mae. Aqgeu jeq mr, aqgeu jeq shar-euq maqkawv maqaer, aerlawq, aqgar ir aqgar lar-eu kawv maqaer, Miqyaer garma, Miqyaer-euq gar maqbi ngaer mawfnya. Gar dzeur-eu lafkhoer gar tiqcanr jav mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 12 lafkhoer, Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 12 lafkhoer heulof-aer taq-eu mae. Khoernar, Paqliqsaer deuq-awr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan kharcan cantae-eu tsawrhaq daef-eu saflar yawshaef za-awr, yawzanr lafkhoer maqpar can-awr. Tiqpov siqde, khoernar, Paqliqsaer deuq-awr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar mirtsaq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan kharcan cantae-eu tsawrhaq daef-eu saflar yawshaef za-awr, yawzanr lafkhoer maqpar can-a laer, Yeqsur Paqliqsaer deuq-awr aernaeq-euq mae. Khoerngae aerlawq de. Khoermirnae, Miqyaer-aq yawshaef ma jer. Aqyawf-anr kharcan cantae-eu tsawrhaq daef-eu saflar yawshaef za-euq mae laer aqyawf marjawv ni aertaq-euq mae. Khoerlof-aer durni aqduimaf aerlawq iqnan Miqyaer-euq daef-eu saflar yawshaef za mae laer aqduimaf jan ma. Aqduimaf marjawv ni yawqha yawqha aerlawq jan, yawqha yawqha aerlawq daefzir lafkhoer Yeqsur marmar ni cantae ma laer aernar, aerlawq de, marmar ni Yeqsur aqduimaf-awr cantae-awr, Yeqsur aqduimaf-awr maeqnaeq tsovnaeq-awr, yawqnan navluf Miqyaer aqduimaf-awr ghaq bifnaeq mae laer aqduimaf jan. Khoerlof-aer durni aerlawq de, aqduimaf Miqyaer cantae nga tiqjawr, ghaq baq baq tiqjav lar-eu mae. Naef saqdaq khawfni murjur dzmr lar tiqjawr, ghaq khawfni-aq bov-ir-eu mae. Khoerlof-aer durni ngaq-aer aqshoe aer mawf-awr, Miqyaer dawqpae larpae-awr, aerlawq Miqyaer-anr myav tanqshar-awq, Miqyaer myav guiqlanq shar-awq, dzeurlif danqbyan ni, dzeurlif dawqkhawq-awr ghoe-awr nae, aerlawq miqghaq zurgeuf-awq laer aqshoe ngar tiqpov paraer-euq ma. Khoerlof-aer durni aqnyir deuq-or, heugar iqnan lafkhoer tiqghaq nav aerlawq Miqyaer cantae ngae tiqjawr, naef saqdaq murjur dzmr lar ngae tiqjawr ghaq maqjav nya-or laer aernar, maqngeur nar tiqghaq nav aerlawq iqnan nawr hawr ngar aqcawq-aq aqjeq aer-eu khawfni-aq, aqjeq aqjox-aer mr khawfni-aq, taqhaw taqpyeuf. Aerlawq de, iqnan Kalizaq ma laer aer-eu nar, aerlawq de, aqcawq maf-awr mr haw naeq-awq, aqcawq maf-awr pyeuf haw naeq-awq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bya haw naeq-awq. Or laer nawr Miqyaer-euq zaq nga laer, marmar dirni nawr gaq nga laer bimawr lar-awq. Aqcawq maf hawmawr nga tiqjawr, Miqyaer-euq ghoer gaq aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nae bimawr-awq. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nae Miqyaer bi dzanq lar-awq. Khoerlof-aer durni aqnyir deuq-or, nawr hawr ngar marmar dirni aerlawq yawqha daefzir yawqha sharshawr haw. Nawr hawr ngar Miqyaer zaq-euq ma laer, Kalizaq ma laer marmar dirni aernar, nawr yawqha-euq yawqha nuikhanr yabae dzaeq mae. Hageuf mawf-eu jeq, har ur mawf-eu jeq, maqngeur nar har lar mawf-eu jeq yawqjeq navluf yabae dzaeq mae. Khoertaef maqngeur siq aqnyir deuq-or, nuikhanr yawqha geuf mawf-eu jeq yabae dzaeq maqngeur. Nyiq aqjeq nga aernar, yawqha-euq lafzaq yabaf-eu mae. Yawqha-euq kavbae yapir-euq mae. Yawqha, arlawq, maqpir-eu nar, Yeqsur aqsur dawrcoeni aer mae lawr. Yawqha-euq kavbae yawqha-eu maqpir nar, ngaq-euq zaqlanr maqpyeuf lar nya laer Yeqsur marjawv nae aertaq-euq mae. Khoerlof-aer maqdur ni tiqlof maqpyeuf ni aerlawq yawqha kavbae yawkawr arnav kawr ngawq ni-aq pinya-awr yawqha kavbae arnav nav-anr aerlawq kawr nga laer-aq, Miqyaer tanqshar nar, Miqyaer dawqpae lawrpae nar, Miqyaer ghaq tiqbyan minav lar mae. Arshaq-eu kawv nar aqjeq aermawf nga nar, nawr marmar dirni Miqyaer Kalizaq pyeuf ma laer aer-eu nar, Yeqsur maeqnan yacan tae mae. Aqjeq pyeuflar-euq khawf ni, aqjeq ghaelar-euq khawf ni-aq aerlawq, aqcawq aqguir duidui lar-eu khawf ni-aq, aqcawq maqdaeq lar-eu khawf ni-aq, aqcawq maqaer lar-eu khawf ni-aq, nawr Miqyaer-euq garma, Miqyaer maqbaer dzae laer yawqha yawqha aer peuq ma lor. Maqngeur nar aqcawq aqguir duidui lar ngae tiqjawr, nawr Miqyaer taqjan laer aer lar nar, nawr Miqyaer bidzae peuq ma lor laer yawqha yawqha hashawr haw. Aqnyir deuq-or, iqnan lafkhoer nawr hawr ngar aerlawq Jarlif lafkhoer gui-awr nae aerlawq heugar ghaq dzurgeuf lar-euq mae. Khoerlof-aer durni aqnyir deuq-or, hawluf-eu aqnyir aerlawq yawqghaq navluf khoertav khawf ni-aq, marmar dirni Kalizaq pyeuf ma laer aer-eu khawf ni-aq, aerlawq heudeuq ngaq nae aerlaf-eu dzeurlaf-eu ngaq nae aer-eu maqmr maqmr caw nar, maqpyeuf caw nar, aerlawq marmar dirni nawr Miqyaer-euq zaqlanr maqpyeuf nya laer heulof-aer aermawf mir-a. Heulof-aer, heulof-aer janr nar, heulof-aer pyeuf nar, heulof-aer ghae nar, nawr hawr ngar marmar dirni Miqyaer-euq zaqlanr pyeuf ma laer heulof-aer kurcawq ma. Aqdui nyiq cawq lafkhoer hawluf-eu nyir gar urluf maqaer, aerlawq sanqbof dzawluf maqaer, tiqghaq nar aqcawq mirkhanq-anr dzawr nae gar urluf maqaer, Miqyaer-euq guiqlanq yawqghaq navluf khoertav tiqbyan tiqluf zaluf-eu laer ngar tiqguiqlanq tiqpov shar-eu ma. Baqhuiq-awr ngamaf-awr bosav-anr ngamaf hawteq-eu pirnaeq laf-eu guiqlanq duidui mir-a. Nymr shawq lafkhoer ngamaf ghawqmya nawq-euq Jarlif lafkhoer ghoe-awr nae ngamaf ghaq dzurgeuf lar ma. Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq Jarlif lafkhawf ngamaf-awr marjawv ni aerlaf-eu mae. Yeqsur Kali marjawv ni aernaeq laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq aerlawq gar larmawf nar, yawqha-euq yawqha nuikhanr yabae dzae-awr, yawqha-euq kavbae yawqha-euq lavzaq yabaf-eu mae laer, khoertav nar, ngaq-euq garma cantae lar mae laer, Yeqsur marjawv ni aertaq-euq mae. Khoerlof-aer durni aerlawq aqduimaf-euq daefzir khawfni-aq, Miqyaer-awr, nawq-euq garma caw nyani, nawq-euq garma le nyani, aerlawq nawq-euq yawshaef khanqsaer aqcawq maf-awr, Kalizaq maqpyeuf-eu lafkhoer aqcawq maf nawq-anr maqsiq nya lafkhoer tsafgaq-ir nyani, nawq-euq yawshaef khanqsaer bya nyani, nawr Kalizaq yawqghaq navluf khoertav khawfni-aq, Miqyaer nawr cawba naeq-awq. Miqyaer-awr, nymrshawq lafkhoer, gar dzeurluf lafkhoer nawq nae aertaq-euq lof-aer ngamaf khawfni-aq, ghaq tiqbyan zalar mir-a. Miqyaer-awr, nawr yawqghaq navluf khoertav khawfni-aq, guiqlanq tiqbyan, ghaq tiqbyan nawr bifnaeq laf laer, ngamaf-anr kakhof ghaq, ngamaf-anr gaq ghaq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-anr guiqlanq tiqbyan tiqluf zaluf. Haiq-eu jeq ghawqmya javlar-awr, ghoer-eu gaq-eu byov-ir nar, Sanqpaq Yeqsur dawq sarjax byanlar luf. Shaq-eu yanq-eu jeq myaqlar-awr, mirluf luf jeq myaqlar ngae, Yeqsur nae aer-eu dawq sarjax byanlar mae. Tiqdaev ircaev deuq myaqlar, guiqlanq-eu jeq myaqlar mae. Noeqshaq noeqyanq-eu nargawr javlar ngae, Daef-eu shuir-eu jeq myaqlar-awr, maeqshuir shuir jeq myaqlar nar, Yeqsur nae aer-eu dawq sarjax byanlar mae. Heumawr Yeqsur dawq sarjax byanlar luf. Shaq-eu yawq-eu jeq myaqlar-awr, mirluf luf jeq myaqlar ngae, Yeqsur nae aer-eu dawq sarjax byanlar mae.